Oh tuai, dinga ke pengingat tuai, dinga ke pengingat tuai, dinga ke pengingat tuai. Oh tuai, dinga ke pengingat tuai, dinga ke pengingat tuai, dinga ke pengingat tuai. Ho! Ha! Selamat ninga ke pengingat tuai ba ruai rumah panjai kitai. Tabi enggau bala kita peninga mayuh ke agi gagit ka ninga ke tampung jerita Bujang Lembau tu ke ujung ke agi. Nyadi nyadi diatu aku nya nyau datai ba tusun ti ke 67. Ba tusun ti ke 66 yen tadi kita udah ninga ke Tegung tu dibai aya Nabau enggau aki iya Meringai tu ngambuh awak ke bisi muput ka seduai iya. Pia ku jaku. Tang deh udah nya tadi orang ke nitih ngagai pengawa sida ke ngambuh ba putan ari ili penai nya tadi nya beterudus. Sama bela mai arang diri mai besi diri meh nya tadi. Laban gagit ka ngambuh besi sida inya. Tang utai ke nyelai lebuh sida ke benung ngambuh nya tadi benung tegung temuput dia deh bunyi peputan ke deh puput iya nya tadi manah bunyi iya deh. Nyu ngasuh sida nya nyu betul entuk ninga munyi uhh puput uhh tegung tu tadi. Nyentuk ke sida iya tenyu semua tenyu rebah tinduk magang-magang. Ka nyadi tudah tegung tu tak kediri mih dia tang besi nya tadi udah ditegung ke iya ba mua teladuk dia lalu delamun iya ngena arang. Nya alai Lebuh sida nyu ngereda udah nya udah ke gerak tegong tadi dia meh sida tekenyit magang meda besi sida iya nyukai besi agi udah nyadi duku magang. Nya tadi. Ya. Nya alai sida pun nyu berengkah begiga ke duku diri empu. Ni bagi ke duku aku du syok pia ku Meringai. Nya. Ya meh kari atas nya ngadi menyaki. Nyadi iya ke kena tinggang iya nya ngaye naga. Nyadi kita bukai anang berebut sama bela ngambi siti siko. Duku nya sebaka magang nadai lebih nadai kurang. Tau enda disepuh kita duku nya laban iya makai sereta tajam. Pia ku Tegong madah ke sida iya ke agi bekelengap agi alit ati sida bediri ba putan dia tadi. Aaa udah nya tadi baru meringai lalu ngambi duku iya ke nanggi iya lalu enggai menantu iya naga apai umban. Udah nya baru iya nyua ke sebilah siku ngagai sida ke dia. Nama ba tak semina dibai pia aja nya. Tempan ke dibai sida ari rumah tadi nadai dikena. Aaa duku ke udah nyadi nya tadi tak chukup manah naka manah-manah nadai lebih ari nya. Semina ulu aja nadai. Ya. Nya alai naka meh pengaga ati sida iya meda duku nya udah tembu iya ga naka manah-manah dini sida iya nemu. Ngambuh duku ngemanah nya. Nyu berayah-berayah sida pak pengaga ati sida dia tadi sebelah nya dia gaga ke duku diri nya udah nyadi. Au nyadi diatu kitai ngelengka ke sida sebuat iya ka begau gaga ke duku ba langkau putan nya tadi kitai ngenang orang ti derumah. Meda diri diau sehari nya udah bekau ke gawai ke tanju nya tadi dia sida ke indu indu enggau sida ke dara dara ba rumah nya minta ulu ke sida lelaki enggau sida ke bujang bujang ngiga buah senggang ngagai temuda. Nya alai kelia diatu nya siti ari pengawa kitai rumah panjai tu kelia weh. Ti musim buah laban nadai bangat buah baka diatu da buah panyun, buah banjang, buah senggang nya utai sigi di kelandik ke kitai munya. Nya alai sampal kadang indu laki lebih agi orang ke rumpas rumpas ne tadi begiga ngembuah pia nya tadi. Nyadi sida ke dara dara tu tadi nya sigi minta anjung sida ke rumpas rumpas ke sida ke agi biak awak ke bisi ngulu ke sida iya sida tu tadi ngiga buah senggang agi temuda. Ninga bala sida ke kini indu minta ulu ke sida dia deh. Bala sida jawing, sida alau, sida bakak enggau sekeda pungka laki bukai deh. Ka ke ngulu ke sida iya ngagai temuda sida meringai. Iya ke mayuh bendar bos enggau. Kira pejalai dua batang ruku meh ari rumah panjai. Nama deh mayuh mih indu deka enggau ngiga buah senggang nya tadi semina umban enda ke kebun. Lapa nuan tu nama enda enggau orang ngiga buah senggang ne pia. Pia ku Sambun indai umban. Sambun deh orang nama indai umban tadi bini naga. Eh enda ku indai tanda ransing ati ku tu deka mindah. Pia ku saut uman. Iya alai meh ngulu ku orang nuan ga nemu endur bagi temuda kitai ke mayuh pun senggang deh. Legi enti dek enda enggau enggai ke sida enti dek tak kekalat ngiga endur nya pia ku sambun ngansa tai ngansak anak iya. Uman enda memunyi dia bala iya ke dara dara lalu ngumbuk iya. Mai iya sama bela nurun laban iya rindu begulai bebakih enggau iya deh. Nurun muai enggau kami bukai nya jauh deh. Tu agi enggai ngiga lagi. Tang semina enggau kami aja ga kekaling kami aja. Lagi kami nya nyangkung deh ngiga pia ke bala bakih iya. Nyau kelama lama wai dia diumban alah ansa alah umbuh sida iya. Au. Nyulih bai sida iya. Iya perlu beradu ngulu ke sida ngiga buah senggang ngagai temuda sida iya. Dah tembu beradu, iya perlu nurun bejalai napat ke temuda sida meringai ke mayuh bendar madang senggang. Laban sida ke nurun nya tadi mayuh agi bala sida ke dara-dara enggau sida ke bujang-bujang. Nya meh sida nya rami endar sida iya nyu richah sida iya sebuat serantu jalai mansang ngagai temuda betundi bebuti enggau pangan diri. Enda berasai alai sida iya perlu datai mega betemuda. Sebedau sida berengkah ngiga buah senggang dia jauh ke ngulu kepala sida ngemata ke sida ke indu nya tadi lalu bejaku enggau sida iya. Aaa kitai tu pia ke negi. Kita ke indu nya anang tentu pepar ari pangan diri. Enda ulih begulai mayuh ngambika kami tu nyamai agi ngemataka kita. Amat pa tempat tu nya enda tentu jauh ari rumah kitai tang kitai enda nemu utai ke dalam babas ah. Enda tau enda chukup bejaga kitai. Pia ku Jawing bejaku. Aaa udah nya tadi sida perlu berengkah mindah nyepar sebelah-belah nya dia deh begiga ke buah senggang. Nyadi maya nya ukai tebula ke jaku amat mayuh buah senggang enggau buah tepus ulih sida iya. Nyu enda berasai sida ngiga tadi peda raga enggau ma ke dibai sida enda udah penuh. Udah raga sida sama bela penuh dia sida perlu mulai kediri alai endur sida ke uhh nama nya besemaya beranti tu iya nya tempat ke alai sida iya beserara terubah tadi. Nyau ke lama lama dia orang empa nyau datai magang tang umban tadi lalu nadai ayan nadai dipeda. Enti sida iya uman lalu nadai ga datai. Ari penyung alih. Nyadi sida sebuat tadi nadai meh bekal laban ke enda lama ne ku jaku tadi nya alai nadai bebungkus ke bekal. Meda umat tu utai uman tu tadi lalu enda datai dia sida perlu mupuk tusah ati. Lebih agi tudah jawing ke nyadi tuai ngulu ke sida nyin tadi. Neh, sapa kita begulai nguman tadi deh. Dini endur iya deh, pia ku Janting nanya sida. Neh, enggau bala kami mih tadi, ku siku indu ke benama Jelembai. Nyaut Jawing. Tang nya ke lama kami begulai dia iya madah diri nya. Bisi meda bala sida chandu lalu nitih ke sida nya, ku Jelembai nyaut. Nadai bala kami meda umban. Tu kami lima ditu begulai enggau bakak. Nadai meda umban nitihka kami pia aku chandu nyaut. Nya alai enda meh kitai nemu deh. Iya ga madah kediri nya bisi meda kita lalu udah nya belanda nitihka kita. Kumbai kami begulai enggau kita ngumban pagi-pagi tu tadi pia ku Jeremai agi majak ke jaku iya. Kati deka baka bisi deh meda uman nitih ka kita ku Jawing nanya baka. Nadai unggal eh. Aku semina ngemata ke sida lima iku tu aja. Nadai jauh kami bepusin ngiga ba senggang tadi. Nyin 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 angka punggu mengeris dikeba ujung lebak nyin. Nya. Udah nya kami lalu mulai kediri. Lebuh kami pulai tadi, kami lalu betemu enggau bala sida unggal alau ke nguluka sida endo mia. Pia ku baka tu nyaut. Jawing lalu nanya semua sida ke dia engka sida bisi betemu enggau umban tauka bisi meda iya. Sida iya madah kediri enti nadai meda. Ooh ti baka tau lenyau meh mantu. Tang kini ka penunga iya dah. Enda kitai nemu pia ku jauh ai. Nyadi deh wang alau mai bala sida tu pulai ke rumah dulu. Datai din padah ka kami sida unggal baka tu. Mengkang ngagai umban ti sida ka nitih tau ka pia ko jauh madah ka alau. Au udah nya tadi alau perlu mai semua sida ke indu nyin tadi pulai ke rumah. Nyadi jauh baka enggau sida ke bukai lalu nguji ngiga penunga umban tu. Sida iya lalu bebagi tubuh ngambi ke bisi nyerangkap temuda ke alai sida iya ngiga buah senggang nyin tadi. Aaa diatu kitai ngenang sida alau ke mulai kediri ke rumah. Datai di rumah dia sida ke indu-indu nya tadi lalu begau madah ke umban tu lenyau enda semu tunga. Dudi alau madah sida ga dulu mega orang. Ninga umban nya lenyau ku sida dia ditudah sambun indai umban tadi lalu nyerarat nyabak. Apo. Mati meh aku. Lenyau taban ke munsuh baka nya. Pia ku leka sabak tu udah sambun. Orang perlu bepadah. Au orang bukai ke agi ngambuh din tadi ba penai laban sida nya lalu beda pulai. Agi rindang bayam duku sida ke baru udah dikambuh tegong tadi. Ya, nyadi uhh peninga bala sida iya ke nembiak ke bepadah ari rumah lalu ngau ke meringai enggau naga. Ake ok ngai ku sida ke nembiak. Ibu man lenyau ku orang nadai enggau orang pulai ngiga besenggang tadi pia ku sida nembiak. Nama utai ko kita nya pia ko Meringai. Iya tadi enda tentu nemu reti jaku sida ke nembiak ke bepadah nya tadi. Ibu man. Iya nadai pulai lenyau ku sida, ku nembiak iya begau baru. Nadai pulai kati iya, lenyau kini ku iya. Pia ku Meringai weh. Tusah endar kita ke nembiak nya bangat enda nemu nusi utai. Aram pulai ke rumah lalu kitai. Nama enda kini utai ku sida nya. Pia ku Meringai weh. Nya alai sida sebuat pan lalu beguai-guai mulai kediri ke rumah. Datai di rumah peda kenu penuh ruai meringai alai orang begumpul. Sida ke indu-indu sama bekedui magang nyabak deruai dia. Nama utai ke bangat disabak ke kita nya? Pia ku Naga ga nanya. Iya tu pun lalu bedau nemu utai ulih diri. Enda nemu pasal anak ke lenyau ku orang. Alau ke baru udah mai sida iya pulai ke rumah nya tadi lalu madah ke naga pasal pengelinyau umban ke enggau sida iya ngiga buah senggang. Meh sapa ke bangat bebai ngiga buah senggang sehari tu nama nadai tu nempa kitai di rumah tu pia enggai enda akai buah senggang ku naga meletup tengah ruai. Kami meh ke bebai tadi aya. Ukai penemu siku. Meda ke nadai pengawa sehari tu, pia ku saut sida ke indu. Ka enggai meh endu nya tadi. Nyu ransak aku meda sida ka mai ngiga bos enggang ngagai temuda kitai. Ku bini iya sambun tadi bini naga madah ke naga agi sesiku nya ba. Ngena anak ke lenyau. Ka dibanga baul tambap. Enti enggai kapa bangan mesul ke iya tu. Nya. Tu iya udah lenyau enda temu penunga. Gigai ulih dia alai. Ku naga nganu bini awai. Dia tudah sambul. Nyuruh rauh nya ba nih. Nyadi meringai laban ke nyudah tuai enda pansut ke jaku ninga orang nya madah ke uchu iya umban nya ke lenyau. Tudah tuai nya uga getar. Ukai main ka penyayau tudah tuai ke umban laban nya enda sigi uchu asi iya ke siku nya aja. Taja pa umban tu nya tadi bisi menyadi laki ke bukai tang ke indu nya aja kira umur iya uhh sepuluh taun iya ka menyadi umban ke biak agi nya tadi. Tang laban umban tu ka bangat siru endar ngelama tu ngintu emparu iya dia iya tak naka penyayau nyayau deh meringai tu tadi ke uchu iya umban nya. Nyadi tegong kenyau ari sida ke begau tadi sigi lalu enda bejaku sereta iya semina mending ke jaku orang ke nyau begau dia ba ruai aki iya meringai. Aa de nya tadi naga baru iya lalu bejaku nah tu kitai serumah bisi ditu magang. Nya alai aku nanya ka penemu kita. Taja pan aku ke empu anak tang aku enggai enda betanya ari penemu kita mayuh. Nyangka kita nya nemu mutar ke utai tu. Pia aku naga bejaku. Nadai nya mayuh jaku da pai umban tang giga mula kitai. Enti iya nadai ga temu kitai nya baru kitai berunding ke jalai bukai ngiga iya. Pia ku saut orang bukai. Enda. Uji anak ku dulu. Aki mena raung. Giga kita ke nembiak. Asuh pedai dulu asuh abas iya. Iya pama re tuai nya ngelama tu. Enti dasuh ninjau semengat orang pia ku kedua ke sida bejaku. Aa ninga nya tadi dia sida ke nembiak lalu begau begiga ke tudah aki manah raung. Ngiga sida di rumah nadai ga temu manang tadi. Nyau ke lama-lama baru iya meda sida meda iya tadi changok angok niki tangga megai tusuk ikan. Baru pulai ngabas bubu tudah tuai aki mena raung nya tadi. Nadai nemu rita orang ke begau di rumah iya. Ok cepat ngi kena kitu keh. Lubah mai bejalai pia ku orang. Tudah tuai tak berupai kesal meda orang nya bangat mayuh betugong ba ruai sida meringai. Nama utai ku kita nya uchu? Pia ku tudah tuai. Nah ngasuh dek ninyau semengat umban ake. Iya udah lenyau nadai semu tunga. Demai orang tadi ngiga bos senggang tengah hari tadi pia ku sida. Anyang ku wai dulu muchau enti aku tu ngambi rengka aku da bilik kami din. Pia ku tudah tuai. Meh jampan ke makai ikan da nya kait ke ba tiang para dulu. Legi ti berumban ngadu ke nya ku sida nganu tudah tuai. Nya meh tudah ake manah raung. Lalu sesetengah pelanda udok tudah tuai napatka bilik iya din di Puting Setak din tadi. Nya alai enda lama da nya peda pansut baru ake menda raung tu lalu mai tudah enda lupong iya mansang baru ngagai ruai Meringai. Nya uji ambi ka ku baju uchu uban nya di bilik dia endo. Ku Akim enda raung sambun perlu bukai guai ngiga baju uban ati lalu udah nya udah temu rubai pansut keruai lalu suak ke ngagai manah raung. Au udah nya iya pun lalu berunsut engkerabun sereta lalu bebungkur ngena pua kumbu ba tengah-tengah ruai tadi ngerendut baju uban. Dia kenu tudah tuai lalu ngait tai lalu ngait luput. Enda lama udah nya peda ke kaki peda ke kebut ga kaki iya nya tadi. Udah nya iya perlu dani lalu murus mua iya. Neh keti baka ake mesti dipeda deh semengat iya ku sira nanya. Bisi da peda aku tu tang enda ulih titih ka aku. Uchu umban nya da taban ke orang iya enda mati. Tang orang ke naban ke iya nya enda dikelala mesai tinggi lalu pichak mata sepiak. Pia ku Manang Raung madah ke sida ke begempuru ba ruai Meringai dia. Orang penyuna munyi ninga utai ku iya nya tadi. Sida iya nguji nyagam orang ke naban ke umban nya. Siku nanya siku, siku nanya siku. Tang, lalu enda nemu sapa bagi orang nya tadi. Ati ko peda dia ati ukai baka gamal antu orang nya peda deh. Ku orang ke nanya iya, ukai uchu iya mensia baka kitai tu lalu menua iya tunga ngagai matahari mati. Ko Manang Raung nyaut. Ni penyawa semengat ni udah taban ku reda ke? Ku sida ke nanya iya baru. Bedau tentu bangat jauh uchu. Tang ti kitai orang ke ukai orang ke berantu. Nyangka enda tetitih ke laki nya. Ke bendar sida nya deka ngayau ngalah ke rumah kitai tu tang lalu besatup enggau sida ke ngiga besenggang. Lelaki nya bisi penemu iya. Iya nemu mali diri nyadi orang bukai tauka mali diri nyadi orang indu. Pia ku Manang Raung weh. Patut mih umban madah kediri nya bisi meda sida chandu ku iya. Tentu orang nya mali diri nyadi chandu tadi. Pia deh ku Jeremai siku ari indu ka enggau sida ngiga besenggang tadi. Ninga utai munyi nya tadi dia. Sida ke enda indu enggau sida ke tuai tuai sama beterauh magang nya ba ngena umban ke udah ditaban ke orang nya. Tah sapa kini orang nya dini alai menua iya. Ti enda dibunuh bagi ka pia ku sida. Mati meh nya aku nya indai mati. Pia ku tudah sambun ai. Nya majak iya nya tadi. Naga lalu mai sida ke lelaki dia sebarang teka enggau ngesah sida jawing ti nguji ngiga umban tadi. Tegong perlu enggau sida mega. Datai sida ba temuda meringai ke alai sida iya kini indu begiga ke buah senggang tadi dia sida perlu besatup enggau bala sejawing. Kati nya bisi temu penunga tauka bekau umban da peda kita? Ku Naga nanya iya wang. Nadai ah. Nyadi lebuh bala kami datai ba ujung lebak nyin din dia kami tetemu ke raga tu dipelaba ka tu sigi enggai umban. Bisi kami meda utai nya tadi tau luntus ba endur nya. Digiga kami bekau ri nya enda tentu meruan iga tang gaya jalai ri nya baka ke nuju kili kin. Nyadi jangka kami sebuat umban tu ditaban kurang enda nemu mensia antu enda nemu tang ditaban kurang pia ku jauh iya bejako. Ooh da nya tadi sida sama enda munyi. Ka sida nyidi bekau re nya ari nya baruh enda ngalih. Aaa pulai dulu kitai. Malam tu kitai berunding ke bagi pengawa ke ka dikereja kitai pagila. Pia ku naga madah ke sida eh ke enggau iya bediri dia tadi. Nya alai ninga naga tu mai sida iya pulai ke rumah dulu sida sebuat pen lalu sama bela setuju lalu nguyang kediri sama bela pulai ke rumah sida iya. Nyadi sida naga perlu mulai kediri ke rumah mai raga umban ke temu sida jawing nya tadi. Datai sida da rumah naga lalu nyua ke raga nya ngagai bini iya Sambun. Sambun lalu ngelala nya endang sigi enggi umban. Laban tiap kali iya bejalai ke tanah raga nya endang sigi selalu dibai iya mindah. Nya ku jerita Sambun endang tentu nyabak kenyau ari berita ti madah ke anak iya nya tadi lenyau. Iya lalu ngerendut raga nya ngangau kumban. Nyadi indu bukai pia sida nyabak pia ga sida nguji ngaum sambun laban nyawa iya nyu meresu empa pemendar iya ke nyabak sehari-hari nya. Nama da tenyu begau murang sekayu rumah meringai laban pengelenyau umban nya tadi. Nyuk lama-lama dia baru naga lalu bejaku. Uji kita ke bujang-bujang bekaling 4 5 iku kita bepadah ngagai semua rumah ke sepemakai enggau kitai. Padah ke sida iya nyin rumah damu dulu dia udah nya kita lalu mansang ngagai Rumah Baran, Rumah Ningkan, Rumah uhh Lembang Remu Tugang enggau semua rumah iya kena sigi selalu besaup enggau kitai ngereja pengawa. Enti sida nya enda ulih reti sampal bai siku dua ka ari rumah nya tadi laban aku tu ka mai sida nya baum pia ku naga. Naga tu taja iya bedau nyengala nyadi tuai. Nganti entuai meringai tadi. Tang sida serumah enggau sida semenua dia enda udah ngelala naga tu enda tau bendar dikarapka nampung pengawa entua iya. Ngiring ngembing sida serumah. Oh ninga jaku naga ngasuh sida iya bepadah dia sida ke rumpas-rumpas pan lalu beradu. Ari maya nya sigi nya udah ngalih. Nyadi menua ke semak bendar berimbai enggau rumah meringai enda entu bangat jauh ika rumah ningkan bisi kira iya dua tanjung meh ari ulu penai sida. Semina dua iku sida ke bujang nya tadi sama sama bela nama nya dua dua iku sida iya. Ku nya ku nya datai betesau begiga ngagai rumah nya tadi. Nyadi udah nya tadi sida nya ke bepadah rumah jauh agi nya rumah rumah beraru. Undur kili ke hari rumah meringai engka bisi setengah hari baru datai. Nya alai bisi lima iku sida ke bujang nya tadi bekayuh kili kin ke ngili Batang Kanyau. Rumah entigar enda dipadah ke dulu laban jalai nuju menua nya di Batu Pesuk din pejalai kaki engka bisi pejalai sehari jauh penapat. Nama deh nyau meh sida bepadah nyen tadi nuju rumah ke ditapat ke sida iya. Nyadi sekumbang penusah nya tadi. Dia Tegong iya ke benung nemuai ngagai rumah ke iya meringai endang enda memunyi iya nya. Gamal iya digaga iya naka iya mah enda tentu nyengala tusah dipeda orang. Tang ati iya din enda berunding baka ni iya tau ngambi umban. Laban lama laun pen tentu nadai orang bukai enti sida dia ngiga lalu ngambi umban nya. Ari nya Tegong lalu berunding iya sapa kini murang ke naban ke umban nya pia ku ati iya. Ti nitih ke padah manang raung orang nya besai tinggi sereta pichak mata sepiak. Nyadi Tegong tu tadi nguji ngingat ke ari cherita ke ditusi orang ke tuai tuai tadi. Sapa kitai kala ninga re nusi madah ke lelaki ke munyi nya tinggi pichak besai. Tang nitih ke pengingat iya nadai ge iya kala ninga orang te terus nyebut orang ke bujang berani di menua nya tadi bisi pichak mata. Au nyadi diatu kitai ngelengka ka pengawa sida ke bepadah nya tadi. Lalu ngenang kilat ke nguji ngabas indu ke benama Sena anak Kedu Uchu Tugang. Nyadi semaya seduai menyadi suba enda tau laun ari dua malam ku jaku. Pagi ketiga Seduai anak tau enda mulai kediri lalu betemu ba langkau umai sida iya ba Sungai Senggang din. Kilat enda agi ngingat ke semaya seduai iya nya nya alai pagi siti udah iya ngayap sena tadi dia kilat tu lalu madah kediri pulai. Nai kemaya ne datai baru kilat? Ku tanya orang indu eh. Eh nadai nya dikira ku nuan sena. Iya mah aku nyau lelengau ku nuan nya. Aku datai baru ba kitu kan jauh. Ulih rumban aku datai kitu pia ku timbal orang laki. Nama ada panjai seput orang indu ai ninga saut nya tadi laban reti jaku nya deh enda temu semaya endur kilat nya datai baru. Ti iya lengau iya datai. Reti enti enti enda lengau enda meh iya ne pia ku iya. Au. Ninga kilat madah diri nya tadi. Enda temu semaya sena lalu nyinget kediri lalu nyabak. Ti baka nya kilat manah nuan tu madah kediri enda kitu agi. Awak ke kami orang indu nya enda nganti penatai nuan. Pia ku saut orang indu. Kilat lalu tedadang ati iya din. Kebuah pia, iya enda nemu mutuska ni maya iya datai baru. Nya alai kilat tu endang nemu diri datai baru, nemu iya datai baru tang tang mah ni maya iya pia ke nya tadi. Nya utai ke enda ulih tetap ke iya. Iya mega nemu sena nya sigi patut jadi enggau iya. Laban indu nya chukup bajik. Keba iya nya tadi bisi ensumbar ke dikumbai orang gantung sengayuh. Ya. Nya ensumbar sena. Nya alai umas meh nya au ba tusun ke sekali tu aku ngetu itu dulu enggai ke ngaran endur aku nampung baru nangkan ketu ila. Ya. Nya alai terima kasih ngagai semua kita aku meri selamat gawai ngagai Kitai sebansa, kitai menua, kaban belayan, chu ambu aki ini dia dini endur kita nya tadi. Aku meri selamat gawai. Arap ka gawai tu taja pan kitai enda dikemendar ke orang rami uhh naka iya pengerami baka ke udah tegal ari penyakit corona virus tu tang kitai enggau naka ulih nagang diri empu ngadu ka gawai tu nya tadi. Anang bangat kelalu baka ke udah nya laban kitai enda nemu penyakit tu kada ne agi bisi di menua kitai tu. Au nya alai mupuk ku ke sekali tu. Bye bye. Nya alai ku kemiau ukai mungkal, ukai nanyal, ukai muntang, ukai nengkebang tang bisi purih, bisi pantih, bisi titi, bisi tali, bisi rechuan, bisi teladan, bisi tunda, bisi selada. Laban suba patah jangka ubah ganti jangka kawi, charik lebung batik ganti lebung petani, padam bulan ganti matahari, chah kawah ganti kuali, parai sida ketuai ganti rebak kami. Oh tuai, dinga ke pengingat tuai, dinga ke pengingat tuai, dinga ke pengingat tuai. Kita nembiak anang guai raga, kita ke tuai ngetu randau bukai. Kita ke indu ngetu dulu bejaku, kita ke bujang ngetu ke kenang. Laban diatu kitai ninga cherita ari aya kita Tumas Tegung Laka. Nya orang tebilang tampak rita, pandai ngerintai cherita rindu didinga. Ho ha! Tumas, oh Tumas, aya Tumas Tegung Laka, uchu Damu, ya sigi nemu. Manah nyawa, pandai becerita, sama ninga kitai owai, ninga ke pengingat tuai. Tumas, oh Tumas, aya Tumas Tegung Laka, bejuluk Tegung Remaung Sana, bujang lelang tampak rita, Tegung Remaung Panggau, bujang lelang mali dia. Oh, sapa ke ngangau, sapa ke nesau, sapa ke madah, sapa ke nelah, sapa ke ngumbai, sapa ke ngelamai deh. Oh, tu bisi. Kangau anak uda, anak mensia.